Tebda ass n lḥedd 24 yebrir 2016 yiwet n temlilit ɣef umyaru akk d tira n Belɛid At Ɛli ara idumen sin wussan. Azal n 27 isurag neɣ les communications i yettwajerden akken ad d-ilint di temlilit-agi-ni i d-ihegga le HCA. I d-yeḥḍer imi tebda lwali n Tizi Wezzu Brahim Merrad, i d-yewwin kra n wawalen s tmaziɣt, akken diɣen i d-yefka tamuɣli-ines, tamuɣli n ddewla ɣef temliliyin am tigini. Aselway amɛiwen neɣ le vice-président n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu di tama-s, yenna-d akken l'APW tettɛawan u mazal ad tɛiwen timliliyin am tigini. S wannect-agi kan, aql-aɣ deg wussan icban yebrir, neẓra akk acu i yeswa waggur-agi. Tikkelt nniḍen, wid i d-iheggan ahil-agi, u deg wass icban ass-a, tikkelt nniḍen, tajmilt tameqqrant, tanemmirt fell-awen. L'Assemblée populaire de wilaya n Tizi Wezzu, aseqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, mkul tikkelt mi ara d-yili beaucoup plus le monde associatif culturel, iseqquma, yeɛni tidelsanin, nettɛawan-itent, nettak-asent afud, ttawint quand même des subventions très consistantes. S wannect-agi kan ara d-iniɣ i wigi i d-yerzan ar dagi, soit d les professeurs-nneɣ, neɣ aseqqamu ugni n tmuzɣa, ad sen-d-iniɣ akken nettɛawan iḍelli les associations-agi, le monde culturel, beaucoup plus ɣef tmaziɣt, ad ten-nɛawen ass-a, u ara ten-nɛiwen azekka. Akken kan ur ṭwileɣ ara. N tsekla n tmaziɣt s umata. Dagi di tzeqqa n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer di Tizi Wezzu, ad d-iniɣ sin imeslayen s tutlayt tunṣibt, tutlayt n tmaziɣt, u ad d-iniɣ ahil n useqqamu unnig n timmuzɣa, d acu i ɣ-ittraǧun deg useggas-agi 2016. Yekfa usfuǧǧeɣ mi yebda usfuggel. لولاية تيزي وزو، أساتذتنا الأجلاء، حضورنا الكريم، كل المتواجدين هنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ur ssneɣ ara utlayeɣ tamaziɣt, ɣer-i aseggas, aql aseggas, werɛad ur ssneɣ ara. إذن, permettez-moi donc de m'adresser, surtout par égard à nos invités qui sont venus de France et d'ailleurs, en français. Ben, je m'excuse de ne pas connaître assez, disons, du moins jusque-là, le tamaziɣt. إن شاء الله هذه ربما تخلينا نهتموا أكثر فأكثر، ولازم نجنراليزيو على مستوى القطر الوطني كله، ونتمناو إن شاء الله نستعملوا اللغة تاعنا الرسمية الأمازيغية. Il m'est donc agréable de me trouver parmi vous, en cette heureuse occasion que nous offre cette rencontre scientifique qui s'intègre dans le vaste et riche programme de commémoration de Printemps Amazigh, au cours de laquelle a été rappelé le souvenir d'hommes qui ont porté un idéal nourri par des générations et ont été évalués les étapes parcourues qui ont eu leur lot de difficultés. Le Printemps Amazigh représente un des événements majeurs de l'histoire récente de l'Algérie, unie dans sa diversité culturelle. Je me fais un plaisir de souhaiter la bienvenue à tous les conférenciers qui nous feront bénéficier de leur savoir et à tous les participants à cette rencontre culturelle qui sera riche assurément en idées et en débats, vu la qualité des contributeurs invités à cette occasion. J'adresse l'expression de mes poèmes raconte la Kabylie d'antan. Écrits dans les années 40 du siècle dernier, ils ont été réédités à l'indépendance du pays. Voici en peu de mots l'image de cet homme que les nombreux conférenciers s'attelleront à présenter sous toutes ses facettes, avec la compétence requise. En organisant ce colloque, nous lui rendons hommage, lui, l'homme qui a fait œuvre de pionnier dont l'œuvre est déjà dans les campus où sont préparées et soutenues des thèses universitaires remarquables. Je souhaite que des rencontres similaires se tiennent à l'avenir dans la wilaya de Tizi Ouzou, où le terrain culturel demeure encore en friche. Des hommes et des femmes qui ont produit des œuvres, souvent orales, en tamazight, méritent que les lumières de la recherche soient braquées sur eux. Des richesses attendent d'être fructifiées dans l'intérêt du patrimoine culturel national, dont la sauvegarde doit être une de nos préoccupations. Belɛid At Ɛli, isem-is aḥeqqani Izarar Belɛid, ilul di 25 novembre 1909 di tama n Tubiret. Lwali n idurar, d taqsiṭ tamezwarut i yura s teqbaylit, i d-nnan kra n imusnawen belli d taqsiṭ diɣen tamezwarut i yuran s teqbaylit. Uqbel Belɛid At Ɛli ad d-yeḥku tin nessen merra, i d-ḥekkun yimɣaren d temɣarin zik-nni, tin umi qqaren neɣ tamacahut tafunast igujilen, akken diɣen i yura timucuha nniḍen. Ad nernu kan ad d-nini, timlilit-agi yefka-yas l'OHCA udem agraɣlan neɣ international, ɣef akken t-id-nwala deg wahil i d-yettwaqeddmen, ala sin yismawen iberraniyen i d-yettwajerden akken ad d-ikkin. Ad nernu kan ad d-nini, ur qwan ara diɣenni wid i d-iḥeḍren timlilit-agi imi tebda di ṣṣala tameqqrant n uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi. Ad tfak temlilit-agi-nni ass n letnin i taggara n tmeddit, s sin isurag ara d-awin sin wudmawen i yettwassnen deg yidles, wakini d Ɛebdeslam Ɛebdennur akked Brahim Tazaɣart. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Kabylie News Télévision d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-yettawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-yettwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-ikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.